La chauve-souris, elle vit dans la nuit. Elle pousse des cris pour nous voir, enfin pas pour nous voir. Elle mange des animaux. Non, pas des gros. Ils sont quand même assez petits. Elle a des espèces de griffes, des espèces de mains comme ça après ses ailes. Enfin, elle vit aussi dans la nuit. Elle est brun, ses ailes sont un petit peu noires. Je sais qu'elle vit plutôt dans des endroits sombres. Pendant la journée, elle dort. La nuit, elle se réveille et c'est là où elle va chasser.